أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته ولجميع مشايخنا ومعلمينا، خصوصا لمصنف هذا الكتاب رحمه الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتبه يكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: ومما أعطيه موسى عليه الصلاة والسلام الكلام، وقد أعطي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مثله ليلة الإسراء، وزيادة الدنو أيضا. كان مقام المناجاة في حق نبينا صلى الله عليه وسلم فوق السماوات العلى وسدرة المنتهى والمستوى. ومقام المناجاة لموسى عليه الصلاة والسلام طور سيناء. Di antara mukjizat yang diberikan kepada Nabi Musa alaihissalam, yaitu Nabi Musa diberikan izin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kawa bapander langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalilnya di dalam Al-Quranul Karim, "وكلم الله موسى تكليما." Dan Allah Ta'ala memenderi kepada Nabi Musa akan sebagai penderan, bepender langsung dengan Nabi Musa alaihissalam tanpa melihat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bepender aja, mendangar pendernya aja, mendengar kalamnya Allah aja, tapi kada kawa melihat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal Nabi Musa meminta kepada Allah, "رب أرني أنظر إليك." Ya Allah, ya Tuhanku, perlihatkan kepadaku supaya ulun memandang kepada zat Engkau. Ujar Allah Ta'ala, "لن تراني." Kamu tidak bakalan dapat melihatku, melihat zatku, karena kada sanggup. Jadi Nabi Musa cuman bisa bermukalamah, berpender, bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala saja, kada kawa melihat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan juga keistimewaan kawa bepender lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika Isra Mi'raj, dan sekaligus melihat zat Allah, "ليس كمثله شيء وهو السميع البصير." Melihat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kada kawa dirupa-rupakan dengan sesuatu apapun. Jadi bepender langsung melihat zatnya. Kalau Nabi Musa bepender masih terhijab, kada kawa melihat zatnya. Dan Nabi Musa pun sidin waktu bepender wan Allah Ta'ala itu masih di bumi, di Turisina, ngaran bukitnya, ngaran tempatnya di bukit Turisina, mungkin di daerah Timur Tengah sana. Nah, Nabi kita pang, Nabi kita di atas. Ya kalau kita sidin Mi'raj, naik ke langit pertama, kedua, sampai ketujuh, kemudian ke Sidratul Muntaha, ke Mustawa, kemudian ke tempat nang kada kawa dilalui oleh makhluk, sampai-sampai Jibril kada kawa ke tempat itu. Nah, di situ sidin melihat zat Allah, tapi ingat, zat Allah itu kada bertempat. Allah Ta'ala bukan bertempat di atas itu. Dan Allah Ta'ala kada berjihad. Nah, jadi Nabi Musa itu bermukalamah di Bukit Turisina. Nabi Muhammad bapander langsung Allah Ta'ala, melihat Allah Ta'ala di tempat nang paling tinggi. Itu nampak dan jelas bahwasanya Nabi kita Muhammad itu lebih hebat, lebih mulia, lebih banyak keistimewaan dibandingkan Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa mimma u'tiyahu Yusuf alaihi salatu wassalam min syatril husni, faqad u'tiya nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam al-husnu kullahu. Di antara keistimewaan yang diberikan kepada Nabi Yusuf pulang alaihi salatu wassalam, yaitu Nabi Yusuf ini sidin orangnya tampan, bungas, langkar. Sehingga di zaman itu banyak bebinian nang tergila-gila dengan ketampanan Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf ini, ujar sidin, cuma separuh aja diberikan ketampanan. Tapi Nabi Muhammad itu seluruhnya diberikan ketampanan. Artinya Nabi Yusuf itu separuh ketampanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kenapa di zaman Nabi Muhammad rasanya kadida pang kisahnya bebinian tergila-gila dengan ketampanan Nabi Muhammad? Adalah bebinian misalnya, oh, karindangan, tergila-gila dengan ketampanan Nabi Muhammad? Kadida. Sedangkan Nabi Yusuf, banyak bebinian tergila-gila dengan ketampanan Nabi Yusuf, di antaranya Julak Leha atau Siti Zulaikha. Jar urang Banjar, Julak Leha. Nah, istri menteri tergila-gila. Nah, kenapa yo? Tahulah pian jawabannya. Nabi Yusuf diberikan ketampanan separuh Nabi Muhammad aja. Tapi banyak orang tergila-gila dengan Nabi Yusuf. Sedangkan Nabi Muhammad itu lebih bungas daripada Nabi Yusuf. Tapi bebinian kadada nang tergila-gilanya. Karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah merupakan rahmatan lil alamin. Arti rahmatan lil alamin, menyamanakan bagi seluruh makhluk yang ada di bumi ini. Kalau orang karindangan tuh kada nyaman. Hah? Ada sampai tagaring-garing, makan kada karuan, tidur kada tapi kakaruan, awak kurus, orang karindangan, orang jatuh cinta, manyiksa ka diri, nyaman lah manyiksa ka diri tah. Nabi Muhammad kada mau kaya itu. Kadida orang tersiksa gara-gara Nabi Muhammad. Kadada orang merana gara-gara Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad itu rahmatan lil alamin. Manyamanakan bagi seluruh alam semesta. Coba lihat Nabi Yusuf. Orang tergila-gila dengan Nabi Yusuf sampai-sampai memotong tangannya dengan pisaunya sendiri. Kada lagi memotong apel, tapi memotong tangannya karena mata kelainan. Waktu memotong apel, mata melihat ketampanan Nabi Yusuf, nah, itu terpotong tangan berdarah. Nyamanlah berdarah toh. Sakit berdarah tuh. Kalau Nabi Muhammad kada pernah menyakitakan orang karena ketampanannya. Karena Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Orang memandang kepada wajahnya Nabi Muhammad menyejukkan hati, menyejukkan jiwa, bukan menyiksa. Nah, itu. Jadi Nabi Muhammad itu bagus, tampan mukanya, bentuk tubuhnya bagus, lebih bagus daripada Nabi Yusuf. Nabi Yusuf separuh aja. Disertai bagus akhlaknya. Nah, wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqa. Nabi kita Muhammad itu orang nang paling bagus khuluqan, akhlaknya, wa khalqa, dan bentuk rupanya. Di dalam kalimat itu, itu kan di dalam Maulid Habib Ali Al-Habsyi, wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqa. Sidin mendahulukan khuluqan dulu, hanyar khalqa itu kalimat. Khuluqan itu artinya perangai, khalqan itu artinya bentuk tubuh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu paling bungas, paling bagus akhlaknya dan rupanya. Tadahulu akhlak sidin maandak kalimat tuh, baru rupa. Jadi dipandang orang di kampung itu nang badahulu tuh akhlaknya. Orang memandang seseorang itu kebanyakan akhlaknya badahulu. Walaupun muhanya kada tapi bungas, tapi kalau akhlaknya bagus di kampung, itu bagus banar ya inya tuh, jar. Tapi sebaliknya, kalau muhanya bungas tapi akhlaknya membala, bah, ujungnya itu muka bungas muha aja, tapi gawiannya bilang membala, nah, didawa orang, disumpahi orang. Makanya yang diutamakan akhlak dulu. Kalau masalah fisik itu kok kayak apa kah? Yang penting akhlak. Karena orang memandang akhlak. Rasulullah memandang akhlak. Allah Ta'ala memandang akhlak. Kalau bentuk rupa itu, itu bukan pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Nabi Muhammad itu bagus akhlaknya, bagus rupanya. Bukan nang bagus rupanya, bagus akhlaknya toh, tapi bagus akhlaknya dulu, bagus rupanya, bentuk tubuhnya. Nah, kalau Nabi Muhammad itu terkumpul kedua-duanya, orangnya bungas dan bagus rupanya. Kalau di kampung itu dipandang orang bagus akhlaknya, rupanya tuh kayak apa? Nah, nomor dua, toh, nomor dua dipandang orang rupanya tuh, yang penting akhlaknya. Tapi kalau orang ada di kampung bagus rupanya, bagus akhlaknya, itu luar biasa. Nabi kita Muhammad itu bagus rupanya dan bagus akhlaknya. Wa amma ma u'tiyahu Yusuf alaihi salatu wassalam min ta'birir ru'ya, falladzi nuqila anhu min dzalika thalathu manamatin, ahaduha hina ra'a ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamar, wasani manamu sahibai sijni, wasalisu manamul maliki. Wa qad u'tiya nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam min dzalika ma la yadkhuluhul hasr. Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawa mentafsirkan mimpi orang. Kawa mentafsirkan mimpi. Seandainya kita hidup di zaman Nabi Yusuf, tamimpi napa misalnya, tamimpi dipatuk ular, datang oleh sidin takun napa maksud mimpi ulun, sidin bisa mentakbirkan, mentakwilkan mimpi. Dan bujur takwilan sidin itu. Di antaranya, sidin dapat mentakwilkan mimpi kawan, dua ikung kawan sidin waktu sidin di penjara. Nabi Yusuf pernah di penjara. Kenapa jadi di penjara? Gara-gara bebinian. Gara-gara julak Leha. Gara-gara Siti Zulaikha. Panjang ceritanya, diringkas saja mulai awal. Nabi Yusuf ini sidin bisi abah, mungkin mama sidin meninggal. Abah sidin Nabi Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi berataan. Nabi Yusuf, abah sidin Yakub nabi, kai sidin Ishak nabi jua. Kemudian di atas lagi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini bisi anak tuh, Nabi Ismail wan Nabi Ishak. Nabi Ismail ini ya manurunakan bubuhan bangsa Arab, ya Nabi Muhammad. Nabi Ishak ini manurunakan bubuhan Bani Israel, kaya Nabi Musa, Nabi Isa. Itu keturunan Nabi Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, bubuhan nabi-nabi ini. Nah. Jadi sidin ni waktu lagi kenanakan, nah, banyak beisi dangsanak tiri, cuman dangsanak tiri ni pahirian. Kenapa jadi pahirian? Karena Nabi Yusuf ni paling disayangi oleh abah. Orangnya paling bungas, paling disayangi. Nah, bahaya jua lah kalau orang bungas tuh banyak anu bisa dihirii urang. Alhamdulillah, seorang ni kada tapi bungas, jadi kada tapi ada orang menghirii. Nah, misalnya kita tuh kada bungas, alhamdulillah, syukur. Kada tapi di pintang situ dulu orang kada menghirii. Nah, kebungasan bisa jua dihirii orang, banyak bisi harta, misalnya alhamdulillah seorang kada tapi sugih. Di pintang situ orang kada tapi menghirii wan seorang. Alhamdulillah, seorang bukan pejabat. Di pintang situ dulu orang kada tapi menghirii. Inya pejabat tuh banyak jua dihirii orang, terutama lawan-lawannya. Nabi Yusuf waktu kananakan itu sidin ada pang bisi saudara kandung ngarannya Benyamin kah. Nah, tapi banyak saudara tiri, saudara tiri ini nang behiri lah. Kada katuju melihat Nabi Yusuf ni, karena Nabi Yusuf ni disayangi abah. Lawan orangnya bungas. Nah, lalu mi handak mencelakakannya lah. Nah, bepadah wan abah, "Bah, bah, artinya kami handak membawa Yusuf bermain-main." Padahal handak mencelakakan nih. Nah, "Ayu haja abah, hati-hatilah, jagai adingmu." Nabi Yusuf ni paling halus. Dibawa ai. Sakalinya ditimbai ka dalam sumur. Nabi Yusuf ditimbai ka dalam sumur, ya kalo. Misalnya cuman sumurnya kering, kada bebanyu sumurnya. Lalu kaya apa ja kita bepadah wan abah nih? Nah, kena bulikan kaya apa misalnya abah mancari. Tapi sebelum dicaburakan tadi diambil dulu baju Yusuf, dipaculi bajunya. Jadi bajunya itu dicelomori dengan darah, darah domba kah, darah kambing kah. Padahkan kena wan abah, ini Yusuf dimakan serigala, ini darahnya nah, bajunya belumur darah. Padahal darah kambing. Bulik ai. Oh, iya. Kasihan Nabi Yusuf dalam sumur. Masih hidup jua pang orangnya. Nah, sampai ke rumah bepadah wan abah, anu, kisah-kisah menangis. Ya. Artinya ading dimakan serigala, ini nah, bajunya belumur darah. Nah, dusta. Berdusta. Kan banyak kalo tah, banyak kalo tah nang saudara-saudaranya, berapa ikung kalah saudaranya nang tiri tah. Di antara saudaranya nang tiri tuh, kena ngintu kena ada manurunakan bangsa Yahudi. Ya, Yahudi nang mucil, Yahudi nang menjajah bubuhan Palestina wahini, itu keturunan nang dangsanak tiri Nabi Yusuf nang jahat ni tah, nang menyaburakan Nabi Yusuf ke dalam, nah, padatuannya sudah jahat wan dangsanak. Jaburakan Nabi Yusuf ke dalam sumur. Di antara nang saudara tirinya nang mencaburakan itu kena manurunakan bubuhan bangsa Yahudi. Yahudi nang mucil, Yahudi nang umat Nabi Musa, umat Nabi Isa. Sampai wahini kalo ada Yahudi, inya handak menguasai dunia. Ekonomi dunia handak dikuasainya, macam-macam caranya handak menghancurkan umat Islam. Orang Yahudi nih. Jadi ringkas kata, kehilangan anak ai sedih ai Nabi Yakub nih, sidin menangis sampai menghilang penglihatan mata sidin nih sampai buta, Nabi Yakub. Nah, jadi Allah Ta'ala handak menyelamatkan Nabi Yusuf. Ada orang musafir lalu di parak sumur situ, lalu orang kahausan handak maambil banyu di sumur itu, ditimba-timba sekalinya ada kenanakan di bawah. Ditolong orang ai, ditolong orang, dibawa orang ya ke Mesir, ke Mesir. Lalu dijual orang jadi budak. Nabi jadi budak, dijual orang. Ringkas kata, dijual orang ke wadah menteri di Mesir. Menteri ini anak buah presiden ya Allah. Menteri nih. Nah, lalu digaduh, diangkat anak oleh menteri. Nah, lalu menteri ini ya bisi bini, ngarannya Zulaikha. Zulaikha ini melihat bungas banar nih ini jar. Si Anang nih bungas banar, bungas pada lakiku. Nah, lalu di situ bertambah dewasa, bertambah dewasa Nabi Yusuf, bungas-bungas ai kalau bertambah bujang. Balangkar napa dah setiap hari melihat. Lalu handak membawai macam-macam ai ya kalo. Handak Nabi Yusuf kada hakun, dipalih Allah Ta'ala. Nah, sampai carik baju lakiannya, carik dirunggut bebiniannya, membawai bebiniannya. Nah, lalu katahuan supan ai nih anu nih, menteri ini, kenapa ikam wan khadam kita kaya ini? Iya. Mengelak kaya Zulaikha, lain aku membawai, ujar. Yusuf membawai aku, ujar. Ibaratnya lah, Yusuf napa? Membawai aku. Lalu dibuktikan siapa yang bersalah. Bila baju Yusuf tu carik di muka, berarti Yusuf nang bersalah. Bila baju Yusuf carik di belakang, berarti Zulaikha nang bersalah. Oh, sakalinya cariknya di belakang. Berarti, nah, Yusufnya lari sudah, ditangkap. Pas carik baju di belakang, ditangkap Zulaikha di belakang. Oh, berarti Zulaikha nang bersalah, Zulaikha nang membawai. Nah, ya, Pak. Lalu ringkas kata, Zulaikha ni pulang, apa ya, membawai, marayu ai kepada Nabi Yusuf ni, artinya, ikam hakun kah kawin mun unda, mun kada hakun nyawa masuk penjara. Ringkas kata jadilah Nabi Yusuf memilih masuk penjara asal kada kana fitnah bebinian. Bahaya fitnah bebinian ini. Lalu sidin dicobloskan ke dalam penjara. Tu lebih memilih penjara tanyaman daripada amun kita leh, bisa hilang sama iman. Nah, maka kisahnya tu, Pak, menterinya ini, minta maaf pang lah, napa nang lamah tah bahasa wahini, impotensi. Ya, hah? Laki kada pernah menggawi, lamah, lamah pucuk. Malihat lalakian bungas di rumah apa dah? Bebinian. Ujar habar kaya itu. Lamah pucuk menterinya. Lalu sidin masuk ke dalam penjara. Nah, difitnah ai gara-gara bebinian, tak kada apa-apa aja sidin, aku lebih memilih penjara, lebih aman. Di penjara sidin, lawas di penjara. Lalu ada dua orang juga dimasukkan ke penjara, bakawan wan sidin. Berarti bertiga lah dalam sel ruangan itu. Gara-gara napa berdua ni nih? Gara-garanya handak membunuh raja. Ini dua orang pembantu kerajaan. Gara-gara handak meracuni raja. Cuman rajanya kada sawat diracuni, ketahuan orang, lalu dicobloskan ke dalam penjara nang berdua ini. Karena ada orang dihiri. Nah, bila raja tu bisi pangkat dihiri orang jua. Orang bungas dihiri orang, orang bisi harta dihiri orang, orang bisi pangkat dihiri orang, handak dibunuh orang raja tadi. Disuruhnya pembantu raja nih, misalnya ada, misalnya raja di manakah, siapakah, pejabat jua mungkin. Disuruhnya bubuhan pembantu raja ni nang badua nih, ikam hakunkah meracuni minuman raja? Ikam hakunkah meracuni makanan raja? Hakun aja. Disuap. Nah, disuap, disogok. Tukang minum ngini handak meracuni sudah. Cuman sadar, kada jadi meracuni, kada jadi meracuni, kada jadi membunuh. Nah. Tapi nang tukang anjuri makanan ini dibuatinya racun. Nah, handak membunuh raja inya. Lalu kenapakah jadi ketahuan? Mungkin ada mata-mata kah, apa kah lah. Dipanggil kedua orang ini, tukang tuangi minuman, tukang anjuri makanan. Ditakuni, ikam ya lah. Eh, kada kaya itu kisahnya. Nang anu ngini melapor, nang tukang minumi ini melapor. Inya kan sudah sadar lah, nang tukang tuangi minum ini inya kada jadi membunuh raja. Bila membunuh dosa besar. Jadi sadar inya. Lalu dilapornya ke raja. Oh raja, napa jar raja? Tuh nah kawan ulun nang tukang anjuri makanan tuh, inya handak meracuni pian. Dilaporkannya ke raja. Dipanggil ai nang biasa memasakan makanan, manjuri makanan raja. Jar ikam handak meracuni aku, jar raja. Kada jar, inya handak meracuni aku jar. Saling menuduh. Nang tukang minum tuh handak meracuni pian, wahai raja ai, jar. Nang saling menuduh nih. Padahal nang tukang nang meminumi itu sudah kada jadi handak, sudah insaf kada jadi membunuh raja. Ngini niatnya handak membunuh raja. Saling menuduh ai, saling menuduh. Lalu dibuktikan minumannya ada, makanannya ada. Wahai tukang anjuri minuman kepadaku, minum pang, ikam minum pang, kalau anu, kalau pina ada racunnya atau kadada, minum pang. Diminumnya kada mati, kadada racunnya. Inya kada handak meracuni raja, kada jadi meracuni raja tukang minum tadi. Diminumnya wani inya minum, kada mati inya seorang laki-laki tadi. Berarti kada bersalah inya. Nah, nang tukang anjuri makanan tadi pang, mana makanan ikam? Ni raja jar. Makan pang nyawa, jar raja. Kada wani inya makan, karena di situ ada racun. Kada wani inya makan. Kada hakun inya makan, lalu disuruh binatang, napa, kucing, kenapa kada disuruh makan? Kucingnya mati. Nah, berarti di dalam makanan itu ada racun. Ringkas kata, ringkas cerita, kaduduanya masuk penjara. Kaduduanya masuk penjara. Nah, dimasukkan ke dalam penjara, takawan lawan Nabi Yusuf di penjara. Kaya apa habar, jar Nabi Yusuf, ikam siapa? Aku ni pelayan raja. Aku ni tukang surungi minuman, saikung aku tukang surungi makanan. Nah, jadi takawan ai wan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ni bagus akhlaknya di penjara, ya kalo. Nang badua laki-laki tadi batambah cinta, batambah sayang lawan Nabi Yusuf karena Nabi Yusuf ni akhlaknya bagus. Sudah orangnya bungas, akhlaknya bagus pulang di penjara. Lalu nang badua ngini tamimpi. Tamimpi yang nang tukang tuangi minuman raja ni tamimpi. Tamimpi seakan-akan inya bagana di suatu kebun, kebun anggur. Kemudian ia memeras anggur nitu, memeras anggur itu untuk diminumakan ka raja. Dalam mimpi kaya itu. Nang saikungnya bamimpi pulang. Nang saikung tadi bamimpi pulang, nang tukang anjuri makanan. Tamimpi inya ni manjunjung roti. Manjunjung roti, sakalinya ada burung. Burung datang mulai atas mamakani roti yang ada di kepalanya nitu. Tamimpi kaya itu. Hah? Lalu dikisahakannya mimpi bubuhannya tu kepada Nabi Yusuf, kami tamimpi kaini, kaini, kaini malam tadi, kaya apa yu ya? Pian bisa lah mentakwilkan, jar. Nabi Yusuf ni ahli takbir mimpi. Nah, Nabi Yusuf ni asa koler jua pang mamadahakan, timbul kena inya sedih. Nah, tapi Nabi Yusuf ini sidin mambawai dua orang ini masuk ke dalam untuk mentauhidkan Allah, artinya masuk Islam. Masuk Islamnya kadua-duanya. Nah, dikisahakan Nabi Yusuf, ujar Nabi Yusuf, ikam nang tamimpi nang mamaras anggur, untuk diminumkan ke raja, ikam kena akan dilepaskan daripada penjara ini dan ikam akan begawi di kerajaan kena bertarusan. Artinya ikam kada dihukum mati. Adapun ikam, minta maaf ja pang, jar Nabi Yusuf nih. Kalau ikam sedih mendengar nang takbir mimpiku ini, ikam kaina setelah keluar dari penjara ini akan dihukum mati, disalib, disalib. Kemudian kepala ikam kena dimakani oleh burung. Nah, sakalinya kada berapa ahad Sanayan, nah, keluar daripada penjara, mati jua nang saikung tadi, disalib. Disalib lalu dimakani oleh burung kepalanya, burung gagak. Nang saikungnya tadi lepas daripada hukuman, kemudian meneruskan gawiannya untuk melayani raja sebagai pembawa, meolahkan minum raja. Ujar raja pang sebelum keluar penjara nih kan, ujar raja, ujar Nabi Yusuf nang kawan nang masih hidup nih, kena padahakan lah wan raja, aku nih kada bersalah. Nah, iih, jar nang kawan nang masih hidup nih, keluar dari penjara. Lalu kada ingat lagi pasan Nabi Yusuf. Nya bisa kaitu, bila sudah nyaman tuh kada ingat lagi wan kawan. Bila sudah kenyamanan tuh kada ingat lagi wan kawan. Bila sudah sakit, anu banar. Pina nang meringis-ringis, mengemis, pas sudah kenyamanan kada ingat lagi wan Nabi Yusuf. Kada ingat lagi pesan Nabi Yusuf. Padahal kan jar Nabi Yusuf, aku ni kada bersalah. Padahal kan wan raja, pina raja melapasakan aku daripada penjara. Kada ingat pesan Nabi Yusuf. Lalu di suatu hari si raja ini tamimpi. Tamimpi ada melihat sapi nang kurus tujuh ikung, mamakan sapi nang lamak tujuh ikung. Ni sapi nang kurus tujuh ikung, mamakan, menelan sapi nang lamak tujuh ikung. Heeh. Kemudian raja lagi melihat dalam mimpinya itu ada tujuh tangkai nang kering dan ada tujuh tangkai nang masih hijau, nang segar. Apa jar raja mimpiku ni maksudnya? Penasaran raja ini. Lalu diundang bubuhan nang ahli takbir mimpi di istana. Dikisahakan raja, mimpiku kaya ini, kaya ini, kawakah mentakbirkan ini, mentakwilkan mimpiku ini? Nang lainnya kaya ini, takwilnya kaya ini raja, kada memuaskan raja. Rasanya kada kaya itu pang ya raja. Nah, angkat tangan sabarataan, kada kawa memuaskan raja. Lalu nang tukang nang biasanya maanjuri minuman raja ni, pelayan ni mendangar. Mandangar kisah raja ni tamimpi. Hanyar ingat wan Nabi Yusuf. Aku ada bisi kawan di panjara, nya ahli banar mentakbirkan mimpi han. Hanyar raja ingat. Lalu mendatangi raja, "Oh raja, raja." "Napa?" jar raja. "Ulun ada bisi kawan, ngarannya Yusuf, di panjara. Itu mentakwilkan mimpi ulun dan bujur terjadi mimpi ulun tuh sesuai dengan takwilan." Ujar raja, "Ayo, anu, datangi inya, padahakan mimpiku ni kaya ini, kaya ini, kaya ini. Kisahakan mimpiku kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Kena padahakan kaya apa takwilnya." Lalu datang ke penjara kawan tadi. Nah, bertemu dengan Nabi Yusuf. Ujar Nabi Yusuf, "Lawasnya ikam ini kada ingat wan aku, hanyar aja bangsul." "Iya, aku gin hanyar aja ingat jua," jar. "Kaya ini kisahnya," jar. "Di istana aku tuh ada raja tamimpi kaya ini, kaya ini," jar. "Handak minta takwilakan," jar. "Ulun ingat pian bisa mentakwilkan mimpi." Lalu dikisahakannya. Dikisahakannya, artinya raja tamimpi malihat sapi nang kurus mamakan sapi nang lamak tujuh ikung, lalu malihat nang ada tujuh tangkai nang kering, ada tujuh tangkai nang masih hijau. Lalu ujar Nabi Yusuf, "Kaina di Mesir ini," ini takwilnya, "akan mengalami masa subur selama 7 tahun. Kemudian setelah itu akan mengalami masa kekeringan, kemarau, peceklek selama 7 tahun." Itu takwilannya. Padahakan wan raja. Nah, jadi tadi kembalilah ke istana. Nah, ke istana anu tadi. Kepada Raja mahabarakan, artinya, "Raja ai, kawan ulun mentakwilakan kena di negeri Mesir ini akan terjadi masa yang subur, betani subur selama 7 tahun. Imbah itu pulang 7 tahun kemudian kena kemarau, paceklik, gersang." Oh, kaya itu kah, jar raja. Lalu raja ni berinisiatif, artinya selama 7 tahun tu banyak-banyak bahuma. Lalu kena disimpan di kindai gasan kemarau ni tu kawa kena diimit tunggal digitan. Nah, lalu raja ni merasa puas dengan apa yang ditafsirkan oleh Nabi Yusuf nitu. Lalu Nabi Yusuf ngini, anu, jar raja, anu, mana Yusuf tu orangnya? Inya di penjara. Heeh. Ayo, bawa ke sini, bawa ke sini. Nah, lalu Nabi Yusuf dipandiri, "Pian handak dilulusakan, handak dikeluarakan raja daripada penjara." "Oh iya kah," jar Yusuf, "alhamdulillah ai. Tapi padahakanlah lawan raja, ketika ulun keluar kena padahakan, artinya nama baik ulun ini dibaikakan pulang di masyarakat, artinya ulun ini dipitnah. Dipitnah, bukan karena handak, bukan handak marayu bebinian kada, tapi dipitnah. Artinya nama baik ulun ini dikembalikan lah di masyarakat." Nah, sampai ke raja, "Ih, kada apa," jar raja, "kena, wah, anu akan ai nama baik ikam." Nah, lalu Nabi Yusuf akhirnya keluar daripada penjara, lalu bagana di istana, lalu diangkat sebagai bubuhan nang menteri lah ibaratnya, buhan nang kepercayaan raja lah. Nah, dari situ kena Nabi Yusuf kena jadi raja Mesir. Nabi Yusuf ini akhirnya tah. Jadi yang kita bicarakan di sini, Nabi Yusuf tuh bisa mentakwilkan mimpi. Mimpi, bisa mentakwilkan mimpi dan pas terjadi. Nabi kita Muhammad pang, Nabi kita Muhammad itu harat daripada Nabi Yusuf lagi, sidin banyak jua mentakwilkan mimpi, bahkan memprediksi apa-apa yang akan terjadi di akhir zaman. Kalau Nabi Yusuf kan di zaman itu aja. Kalau Nabi Muhammad, apa-apa yang akan terjadi di akhir zaman akan terjadi. Banyak kalau hadis-hadis Nabi memadahkan, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha." Ujar Nabi, selagi akan datang suatu zaman, suatu masa kepada umatku yang mana umat itu lari daripada ulama. Kada mau lagi hadir ke majelis ilmu. Lihat ya, kada tapi banyak kalau orangnya. Nah, itu bujur nang ujar Nabi. Nah, selagi akan datang suatu zaman kepada umatku yang mana mereka itu tidak peduli lagi daripada dari mana ia mengambil hartanya, dari nang haram kah, dari nang halal, kada peduli lagi. Itu prediksi Nabi Muhammad dan itu terjadi di akhir zaman. Orang banyak kada peduli lagi mencari nafkah dari yang halal kah, dari yang haram kah, kada peduli lagi. Padahal kan di antara Nabi Muhammad dan di antara kita ini berapa sudah? 1400 tahun yang silam sudah. Dan itu terjadi. Itu hebat daripada takbir mimpi itu. Kalau takbir mimpi Nabi Yusuf di zaman Nabi Yusuf aja. Kalau Nabi Muhammad ini memprediksi, memadahakan akan sesuatu yang akan terjadi di akhir zaman kayak ini, kayak ini, kayak ini. Kena akan muncul Dajjal. Kena muncul Dajjal. Kena akan timbul matahari daripada sebelah barat. Itu tandanya hari kiamat. Ya kalau mulai situ timbul matahari, naik ke tangah, bebulik pulang bila sanja, situ pulang. Amun kita kan masih di situ matahari. Kaina, tapi kita percaya hadis nitu. Mungkin anak cucu kita ada tetamu nang matahari timbul daripada arah barat beisukan. Tangah hari, cagat di atas lah, bebulik pulang inya ke sana, berarti maghrib, kayak itu. Nah, banyak kayak lagi Nabi Muhammad memadahkan di akhir zaman akan terjadi ini, ini, ini. Banyak hadis Nabi memadahkan kayak itu. Itu lebih hebat daripada Nabi Yusuf yang mentakwilkan mimpi. Sampai sudah ya kira-kira. Hah? Parak dari tanggung. makan, soalnya kada pakai mic keluar. Mungkin itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan kita lebih mengenal lagi siapa itu Nabi kita Muhammad, supaya bertambah cinta hati kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala tilka niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي